Çocuğunuzun öksürüğü geçmiyor mu? Öncelikle şunu söylemem gerekir ki üst solunum yolu enfeksiyonlarından sonraki öksürük 6 haftaya kadar uzayabilir. Altta herhangi bir sebep olmasa da her şey iyileşse de arkada kalan bir öksürük olabilir. Bunun için endişelenmenize gerek yok. Ancak bunun yanında uzayan öksürüklerde bazı diğer sebepler olabilir. Bunların başında reflü geliyor. Çocuğunuz yatmadan önce yemek yiyip yatıyorsa veya yağlı baharatlı şeyler tüketiyorsa bu reflüsünü arttırabilir ve öksürüğe sebep olabilir. Bunun yanında çok fazla abur cubur tüketimi, içerisindeki kimyasal maddeler nedeniyle çocuğunuzun öksürüğünün geçmemesine sebep olabilir. Yine alerjik sebepler, ev tozu akarları, kedi tüyleri geçmeyen öksürüklerle karşınıza gelebilir. Çocuğunuzun sık tekrarlayan akciğer enfeksiyonu yani zatüre öyküsü varsa mutlaka yabancı cisim aspirasyonu düşünülmelidir. Evde sigara içimi de yine çocuğunuzun geçmeyen öksürüğünün sebebi olabilir. Balkonda içmeniz o dumanın çocuğunuza ulaşmadığı anlamına gelmez. Bütün bunların dışında tik şeklindeki öksürükler de yine çocuklarda görebildiğimiz ve psikiyatrinin değerlendirmesini gerektirebilen öksürüklerdir. Bu ayırıcı tanının doğru yapılabilmesi için mutlaka çocuğunuzu muayene ettirin.